Ciccio bello! Mamma, che è successo? Mamma mia, 'o fuoco! Sta calma, calma! Calma, calma, c'è sto figlio che ti protegge, nessuno ti può fare niente. Ti prego, mamma, fammi pensare. Gdzieś. Jedź, jedź. Oh! Non riesco! Oh, state zitto. Sì! Sì! Sì, è musi, è musi la cazzo! Chi siamo che me ne vuoi? Questa è la macchina. Anche lei. Ma io non capisco. Chiami i pompieri, chiami i pompieri. Ti voglio bene, nessuno so io, figlio tuo, eh? Eh? Ci avevano papà morto nei sudici, bastardo, eh? Giuro, mamma! Belle mamma! Mi giuro qua! Belle mamma, Giuro. sì, belle mamma! E dillo, che stanno arrivando, mamma! Allora, Ti voglio bene troppo assai! Sai. Vediamo che aspettavo! Ma non siamo scusati, Ciccio Bello! Metti la porta, là! Ma che cazzo hai fatto? E che ci hai fatto quando non è uscito? Speriamo che mortare su! Ti va appicciando pure tu, eh? Lo riesci? Ehi.